E sad, pošto smo prošli put pretresli onaj hemijski arsenal iz marketa i vidjeli kako te industrija lagano pakuje za vječna lovišta, vrijeme je da se spustimo tamo gdje se prava bitka za zdravlje zapravo bije. Na pijacu! Zaboravi na skupe suplemente u fancy bočicama koje koštaju kao pola registracije za golfa, jer tvoja apoteka raste u zemlji, smrdi na bijeli luk i prodaje je teta u vunenom prsluku koja te zove sine. Slušaj vamo, jer ovo što ću ti reći je medicinski precizno, a udara jače od rakije na prazan stomak. Danas ćemo da pretresemo tvoj ceker i vidimo kojih to 10 pijačnih heroja može da popravi štetu koju si godinama pravio onim otrovima sa polica marketa. Zaboravi na skupe uvozne bobice koje koštaju kao pola rate za kredit, jer tvoja apoteka raste u našoj zemlji, miriše na svježu zemlju i prodaje se na vagi koja je preživjela 2 rata i 3 inflacije. Krećemo od temelja, od onog običnog, ljutog, crnog luka ili crvenog luka, kako god. Što sad mi ovdje zovemo crni, bijeli i crveni luk? Znaš da Amerikanci imaju 2 različita naziva za ta dva? Jedno je jedno, drugo je drugo. Ne vezi. Ljutog, crnog, crvenog luka koji ti natjera suze na oči čim ga pogledaš. I treba da plačeš, ali od sreće, jer taj luk je bukvalno najgušći prirodni rezervoar kvercetina. Šta to znači? Medicinski rečeno, to je jedan od najjačih prirodnih blokatora upala na ćelijskom nivou. Dok te industrijski prijelivi i rafinisana ulja pale iznutra, crni luk gasi te požare u tvojim arterijama i drži tvoj holesterol na uzici bolje nego bilo koji drugi suplement koji si ja na reklami. Ćevapi s lukom. On je tvoj unutrašnji štit protiv alergija i toksina. A ako ga jedeš svježeg, tvoj imunitet postaje neprobojan ko stari Mercedes koji pali na -20. On tjera tvoj holesterol da se ponaša civilizovano i ne dozvoljava mu da pravi čepove tamo gdje im nije mjesto, čisteći tvoje krvne sudove onako kako domaćica čisti kuću pred slavu. Odmah pored njega su one domaće jabuke. One kvrgave, male i neugledne, što ih je crv malo gricnuo. Taj crv je najpametniji nutricionista na svijetu, sine. Jer on neće tamo gdje ima pesticida i voska koji sija ko lakirana cipela. Ta jabuka je krcata pektinom, a pektin u tvom stomaku radi kao najefikasniji industrijski usisivač. On bukvalno hvata teške metale, toksine i one ostatke nitrita iz pašteta i izbacuje ih napolje prije nego što stignu da ti opterete jetru. Nemoj je nikako ljuštiti, jer se u onoj kožici nalazi 80% antioksidanasa koji čuvaju tvoje srce i pretvaraju tvoju probavu u švajcarski sat koji nikad ne kasni. Onda baci pogled na orah. Ono blago koje naši ljudi drže u zdjeli na stolu samo da bi soba izgledala bogatije, a trebalo bi ga jesti na recept. Pogledaj mu oblik. On ti bukvalno crta svoju namjeru. On je preslikan ljudski mozak, jer mu je on najbolji saveznik. Unutra se krije nevjerovatna koncentracija omega-3 masnih kiselina koje su direktna protivteža onim groznim transmastima iz margarina i šlaga. Orah ti hrani neurone, smiruje upale u sivoj masi i pomaže ti da ostaneš bistre glave. Čak je i moja bivša imala bolju memoriju kad bi pojela šaku oraha. Sjetila bi se svake moje greške iz 2014. U 3 ujutru. I to ti samo dokazuje koliko ta stvar radi na poboljšanju memorije i fokusa. Orah popravlja elastičnost tvojih krvnih sudova, čini ih gibkim i mladim, dok ih industrijska hrana uporno pokušava pretvoriti u krute cijevi spremne za pucanje. Zatim dolazi grah. Nemoj sad, nemoj, ovo je ozbiljna zdravstvena emisija. Ta radnička klasa naše trpeze, koja je zapravo nutritivna elita. Grah je proteinska bomba sa toliko vlakana da ti šećer u krvi ostaje stabilan satima. On je onaj spori, pouzdani dizel motor koji te vuče uz brdo bez da se pregrije. Nema onih inzulinskih šokova i onog osjećaja pašće u nesvijest koji ti priređuju voćni jogurti. Grah je bukvalno buldožer koji mehanički čisti tvoja crijeva od svih onih naslaga i toksina koje su ostavili instant rezanci, ne dozvoljavajući otrovima da se zadržavaju tamo gdje im nije mjesto. To što te malo naduva, pa to ti je samo dokaz da se tvoja unutrašnja mašinerija konačno pokrenula i da tvoje dobre bakterije imaju šta da radi.
Zato ljudi koji ne unose toksine i koji redovno jedu ove mahunarke nemaju problem sa napirivanjem stomaka. Ne zaboravi peršun, onaj zeleni ukras koji svi sklanjaju sa tanjira ko da je korov. To je medicinska grehota, jer peršun je apsolutni kralj detoksikacije bubrega. Pun je kalijuma i vitamina K. On je tvoj unutrašnji filter koji ispira sav onaj natrijum i višak vode koji su ti se skupili u nogama zbog onih kocki za supu i preslanih grickalica. Peršun tjera bubrege da rade punom parom. On čisti urinarni trakt i osvježava krv bolje od bilo kojeg skupog detoks napitka iz apoteke. A baba na pijaci će ti ga često dati džaba ako vidi da si redovna mušterija. A kad vidiš sjemenke bundeve, ne one sa kilom soli što deda Đuro prodaje na utakmici jedinstva iz Puhova, znaj da gledaš u rudnik cinka i magnezijuma. Cink ti čuva kožu, popravlja vid i jača imunitet, dok magnezijum smiruje tvoj nervni sistem koji je izludio od kofeina i stresa. Te sjemenke su tvoj prirodni antidepresiv i čuvar tvoje prostate, a koštaju mizeriju u odnosu na ono što ti pružaju. Zatim imamo domaći med. To je tečno zlato koje nije samo šećer, već živa materija puna enzima koji ubijaju patogene čim ih vide. Med je direktna infuzija energije za tvoj srčani mišić i tvoj imunitet. On je ono što te drži na nogama dok svi ostali oko tebe šmrcaju. Onda dolazi crna rotkva ili rokva. Ona što izgleda kao kamen iz bašte, ali je zapravo najmoćniji mehaničar za tvoju jetru i žuč. Ona bukvalno tjera tijelo da izbaci masnoće i regeneriše filtere. Narenda je sa malo meda možda i gledaj kako ti se bronhije i jetra čiste brže nego ikad. Odmah uz nju je i kopriva, ona što te žari kad si bio mali. A sad bi je trebao maziti jer je ona naša balkanska infuzija gvožđa. Kopriva ti čisti krv, hrani te mineralima i vraća boju u lice koju ti je oduzela brza hrana i sjedenje u kancelariji. I za kraj, tu je ren, ili ti hren. Bolje ren, baba nije ni znala reći h. Onaj ljuti korijen što ti otpuši sinuse i mozak brže nego bilo koje kapi iz apoteke. Ren je prirodni antibiotik. On pali vatru u tvom metabolizmu koja sagorjeva sve ono smeće koji si nakupljao mjesecima. Zapamti, sine, ove stvari ne sijaju u mraku, ne dolaze u kutijama sa mašnicama, ali one su tvoji pravi tjelohranitelji. Zdravlje se ne kupuje u tržnim centrima pod neonima. Ono se nalazi u zemlji i na tezgama onih koji znaju šta je prava hrana. Budi pametan, napuni taj ceker zdravljem dok još imaš vremena. Jer tvoje tijelo je jedina kuća u kojoj ćeš ikad živjeti. Da ti Zdravko kaže. Tvoja sudbina je u tvom tanjiru. Pa ti sad vidi hoćeš li da te hrani industrija ili priroda. Ali pazi sad dobro, sinko. Jer nije sve što se domaćim zove raslo pod suncem i zalivano izvorskom vodom. Ima na tim pijacama više glumaca nego u Hollywoodu. Here I come. Oh, here I come. Oh. Onih preprodavača što u 4 ujutru istovari kamion iz veleprodaje, pa onda po gajbama prosipaju malo zemlje da te prevare na emociju. Moraš imati oko sokolovo da ti ne uvale mu pod bubrege. Jer šta ti vrijedi pijačni heroj ako je i on postao hemijski vojnik? Prvo i osnovno, onaj naš kralj domaći med. Tu se krije najveća prevara. Prava šećerlema upakovana u teglu sa slikom pčele. Pravi med nije tečan i providan ko ulje u mjenjaču cijelu godinu. On mora da se kristališe, da ušećeri, kako naš narod kaže. Jer to je dokaz da unutra ima polena i pravih enzima, a ne samo glukoznog sirupa. Kad okreneš teglu naopako, onaj veliki mjehur iz vazduha mora lagano, gospodski da putuje ka vrhu, a ne da izleti ko da ga puška juri. I onaj test sa niti. Pravi med se ne prekida, on se rasteže u beskrajnu tanku nit. Dok se ovaj lažni industrijski prekida i kaplje ko pokvarena česma. Ne dozvoli da te prevare bojom. Pravi med miriše na livadu, a ne na zagorili šećer. Onda one naše jabuke. Ako vidiš da jabuka sija jače nego moja bivša kad se spremi za tuđu svadbu, bježi od nje glavom bez obzira. To sjajlo nije priroda. To je vosak i hemija kojom je prskaju da ne trune ni nakon nuklearnog rata. Prava domaća jabuka je kvrgava, ima negdje neku flekicu i kad je zagrizeš ona oksidira, pocrni brže nego tvoj obraz kad te uhvate u laži. Ako jabuka ostane bijela ko kreč satima nakon što si je prerezao, znaj da su je mumificirali aditivima da bi joj produžili život i skratili tvoj.
A kod crnog luka, gledaj mu kožu. Domaći luk ima onu suvu, čvrstu ljusku koja šušti pod prstima i ima korijenčiće na dnu na kojima se još vidi trag prave crnice. Ako je luk suviše čist, suviše gladak i dolazi u onim plastičnim mrežicama bez trunke prašine, vjerovatno je prešao pola svijeta u hladnjači i tretiran je da ne klija. A onaj peršun, ako vidiš peršun koji je ogroman, ko da je rastao pored Černobila i ima onu neprirodno tamno-zelenu boju koja vrišti, taj je pretjerano hranjen vještačkim đubrivom. Domaći peršun je sitniji, miriše da ga čuješ na 3 metra i listovi mu nisu savršeni. A posebno pazi na orahe. Nikad, ali nikad ne kupuj očišćene orahe koji stoje na suncu u onim otvorenim vrećama. Mast u orahu brzo užegne na toploti i svjetlosti i onda umjesto omega-3 kiselina dobiješ oksidirani otrov koji ti uništava jetru. Pravi orah se kupuje u ljusci, pa sjedi kod kuće i krcaj ga kod djed Đuro. Tako si siguran da unutra nema buđi koja proizvodi aflatoksine, one nevidljive ubice koje ne možeš isprati vodom. Što se tiče graha, on ne smije da se sija ko da je poliran voskom. Ako je grah previše sjajan, vjerovatno su ga tretirali protiv žižaka i prskali hemijom da bi stajao godinama. Godinama? Domaći grah, onaj pravi tetovac ili gradištanac, ima mat boju i kad ga potopiš u vodu, ona ne smije da postane jarko žuta ili sumnjivo mutna od prve sekunde. A ona kopriva pa i crna rotva, gledaj gdje ih prodaju. Ako ih je neko brao pored autoputa, džaba ti gvožđe, kad si uz njega dobio i pola periodnog sistema elemenata i izduvnih gasova, uključujući olovo i kadmijum. Kopriva mora biti mlada, svjetlo-zelena i brana na čistini, tamo gdje ptice pjevaju, a ne gdje kamioni trube. Ajde sad da vidimo kakav je vaš utisak na pijaci. Ima li tu kvaliteta ili je sve postalo masovna industrija i tu? I ajde već jednom zaprati kanal, brate. Gledaš 10. video, a nećeš da klikneš. Misliš da će dosaditi, a neće.